Aphrangsi Rongker akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini lake Rongker karkli arni, lasi Akashvani Diphu ahin pen kaprek kaprek arong along kopusonsi Rongker karkli pon ma nanglitum arjupon-ik tha. Labangso ajaimek kepachun abang akehai Prodip Rongphar lapen kacherapdun abang Sar Samson Ingti, to tangte arju-ik tha. Pini nelitum Akashvani Diphu Radio ahin pen ilitum pini ke pirthe adang mate itum Karbi Anglong angkang an ke ilitum pini ke ning karong arni mate Rongker karkli arni. Si pini laso arni pachetondunsi neli Rongker aklam along nanghumri-iklo, lasi ladak nangketheklong pen prekjak itum lo tangte, radio karju arat aphan dak kopi arong lapen kopi arongker si keklem pon ma lapen don ko-ansi nanglitum chirung chireng ma laso aputhak radio karju arat atok ano aphan than ponji ma? Oh, ahoklo, akehai. Neli men Dhoniram Ronghang, Matipung Arboretum pen kevang atovar, Sirbumu pen kevang atovar lo, Radio Center adung. Pen neli rong don 33 do, pangrumpet. Nelitum chirung chirek si tangka maha chirunglo, Dhoniram Ronghang arong, neli rong methang arong lo. Lasi nelitum ningkan esek than arnam chepame pon, lasi rong anglong dolo, rong anglong ke nelitum hanve aki-ik si piji. Lapen tirpi hangpon, tirpong hangpon. Nelitum Hemphu Mukrang Rasinja aphan jakong horang chehangponlo. Lapen adunthu ar-e lo halake. La rong anglong detlo te anke Diphu athan lo. Deuri atum si dak ke keklemlo. Karklipo lapen te Durom pu. Durom Nala aphan si pulo. Lapen detlo te anke neli puthot Inglongkiri akesar. Lalo Inglongkiri akesar pen adunthu than achekema, hor achekema, por achekema, ladet te la Inglongkiri ariso, Inglongkiri ariso pen adunthu abangke nelitum chotiki chonghoi nangji aphan, ningkan esek ajang, lukhi lome, lukhi lomon pameji aphan, lukhi lomon pathurji aphan, nelitum longle hi-i piponlo, adan adi piponlo, lapen langhe langche paklarji aphan, chinglu chingthi pen chenglok, mesok langsok kejoi keje aphan, nelitum langhe adan ta piponlo, ue chor piponlo dak ta. Si pini ke lasonsi arkli ponpo, lapen arnam aphan nelitum ahowang chohangji, nelitum kiru ateng, nelitum kemang ateng, mo chokhi tame, mo chokhan tame, mo choklem tame, chodam tame, cheyongle dam tame, cheyi dam tame, mei khai le thi tame, aputhak jo nelitum mekar kedo-an, methur kedo-an, hemphlak hemcher kedo-an tame, ning arong pen, klar-et pen, rong rup paklar pame pen nelitum sai angdeng kedo-an ta pachun unji aphan, arnam aphan ahowang chehangponlo. Si nelitum sanglok sanglem kepulo. Dei nang, phi kethe, phu kethe, pi Mukrang, pu Mukrang, pi Sinja, pu Sinja, si jo pada pada, pada bani, dame ani, dame ada, papu ni chok, achak achok. Si ningkan wale, ningkan machor, asek chele pusi, ajang chele pusi, ne than chepame ponji, thili chepame ni, ne kethokji, ne kejirji, jakong nangpitu, horang nangpitu, jakong nangchohangpon, horang nangchohangpon, tirpi ni nahangpon, tirpong nang nahangpon, sanglok lo de, sanglim lo de, phi kethe, phu kethe. Sanglok nangdeng mesen, sanglim nangdeng mesen, pi Mukrang, pu Mukrang, long Mukrang, hang Mukrang, pi Chakrang, po Chakrang, sanglok lo de, sanglim lo de, sanglok nangdeng mesen, sanglim nangdeng mesen, pi Rasinja, po Rasinja, pi Rasinja, che Rasinja, nang, buche Hemphu, nang chongtung Hemphu, nang tik Hemphu, metik Hemphu, hem ari, hem aklong jo. Ta, sanglok nangdeng non, sanglim nangdeng non, nang ser dawan, nang rup dawan along. Dak nang, than arnam, thili arnam, havar arnam, hapar arnam. Nang, singkor recho, longkor recho, singpai recho, longpai recho. Si jo, ningkan wale, ningkan machor, asek chele pusi, ajang chele pusi. Thok nang chele, jir nang chele, lasi nang ser dawan, nang rup dawan, te sanglok lo de, sanglim lo de. Sanglok nangdeng non, sanglim nangdeng non. Non abangke puni alangli ke rong abasapi lo, lasi ni nangli Rongker kadokave Karbi Anglong arat aphan pini asonson ning karong arni apot lasi nangli ahin pen kopine kethan kangtung lapuson do ma, mate nangli ning ko-an arong lo pini? Netum ke rong isi aningkanvang ta rong isi penta kaduk sarpimar ukorjang atum an penta netum chetongpet. Nemena chotun chodang pen netum nening arong-o. Lapensi kecho kejun setame netum nening arong-o. Don rap pen rong isi asarpimar atum pen chetongpetpo nening arong-o. Nening arong chipi. Lasonsi netum ke aningkanvang ta lasonsi lapusi choklemdunbomlo. Lasi ladak ke Dhoniram Ronghang arong ekhelo. Lapen ke neli men si ke Mijipi Beypi. Neli hem asor amen ke Dhoniram Ronghang pu helo. Ladak ke. Non puthot neli ladak arong kaprek alongsi Rongker karkli along humri vangthulo. Lasi nangli ladak kopi arong ma lapen dak kopi arongker si karkli ma nangli thanji ma? To nanglitum dak Resource Center ahin pen dak nangkehumri vang apot nelitum Rong Nokbe. Labangso arong ke Rong Nokbe. Lasi laso Rong Nokbe arat do-an ta me nangliphan chorolo. Kurvangthu, neli ladak Rong Nokbe along arong asarlo. Lasi pini nelitum dak ningkan isi pen Thanthili Rongker Rong-op pu laso kachepame. Labangso along pini nelitum dak kachethok chijir pon ke dak kechengsi Hemphu lo, sodun pen Mukrang lo, sodun pen Rasinja. Rasinja pen det Hemphu Chinthong. Hemphu Chinthong adunthu Inglongkiri. Inglongkiri adun Diphu. Diphu adun Chekama. Laso pen Murti, la-ansi nelitum dak chethok chijir pon chot la. Kadokave pangrumpet pen puta adon aphai ko-an bak doji? Adon aphai nelitum laso arong along non dobom ke phokep ra nerkep ne alom si dochot lang. Don phokep ra nerkep. Don phokep ra nerkep laso abang arong abang ni don phokep ra nerkep. Mepiklo tangte. Laso angbong adon pen himphe kachirung pen chenglok kosonson si nanglitum keklem kedam mesen ma, ma heno ma laso aputhak nangli kacherap kachetu pen chenglok laso aputhak thanji ma? Oh, laso kachirung cherek pu ahormu ke nelitum non amat laso chorkli phejo along abang, dhorom kaprek atum don throksi ne do la, aron kimi pen la Christian atum he. Don throksi ne do, bad baki an ke nelitum Honghari atum chorkli phejo atum lo. Athe emethang adhorom dopungte emethang cheparpupe cheklemkle chirimre te heno danglam te jadi, lasi anuttin sitame abangphu sitame methang methang aphan ke messenger nang mani pen kachingki chethan along abang ke aning hangrep. Lalo lasi nelitum non majok aphan ta rong repinlo la kurusar an ta nelitum rong sisi chepadorlo. Pala. Lalo. Mepiklo pini nanglitum ladak keklem pon. Bangphutin akurusar tame nanglitum pindeng tame langmepikpik, alon kachipi langmepiklo lapen pini hala nanglitum kacherap kachetu atengsi pini vomut vokan ta mesenlo. Lasi choro parpiklo nanglitum aphan. Kurvangthu, ilitum Resource Center ahin pen nanglitum nanghumri thek apot ansose ilitum akhei adhorom tame pachan thunai. Pini ladak Rong Nokbe along ani atum tame dak sai keklem pen chenglok, han kelep pen chenglok aning cheparong pikpik. Tangte ni pini ke Rongker arni apot nanglitum kopusonsi dak keklem mo pen ta neli nanglangbomlo, nanglitum alon chipipik. Lasi ko-an nanglitum nangning aronglo pini labangso Rongker karkli rat aphan thanji ma? Pini neng arong lo, nelitum methang Rongker pinak mati. Si neng cheparonglo. Kalang. Arongpik anlo. Ningkan isi pen ke ili arleng atum pulote, Rongker arni pulote, gaonbura dopo, okorjang risomar sapemar atum dopo, lasi kitun kedang kecho kejun pen danglok. Ining cheparonglo jo. Adap pen emek chehek dak pen ke, Rongker adim along evangsi han, birik, phulkobi, bandha, alu pusita hedi. La pholi chibikok pote ekdom kelepji arong aronglo jo. Tingnek ponsoi. Tingnek ponsoi. Kisi kedangdun loklo he nanglitum abang ke? Oh, kisi kedangdun loklo. Kalang. Te ningkan ko-an pen bak dopo nanglitum lapuson asai kacherapdun? Aningkan e dolo. Ladak la rong senglo pu pen ke he. Lasonsi kenebomlo. Klemdunbomlo. Ante mo pen, kurusar atum ta methanlo, vomut vokan alam, lapen mepik. Lasi vomut vokan mesen apot nanglitum ko-an ning aronglo? Rat atok anu Karbi Anglong arat aphan than pachini ma? Ining ke arongpiklo, hodai dai ning arongpiklo, ining ke arong ke sita mela Rongker ho ke hedi ining arongpiklo. Kalang. Chojun kecho kejun tang alo pote kekan kelun dopo, osomar atum aphan tame pakanpo. Kalang. Anke la kosonlo la poisa saba sup do pahin chom pulote hedi, la rong isi aphan ta aman pipi do. Kalang. Lottery khela ta do. Kadokave Karbi Anglong an tame pini lasonthot aning karong ke kadokave atum aphan ta nanglitum keklem lasonthot nangpacharlidun nang. Lasi kadokave aphan ta kardom nangpajirlo de, kardom. Kardom. Non puthot neli ladak arong kaprek alongsi Rongker karkli along humri vangthulo. Lasi neli ladak Rongsampri Rongker aklam along neli nanghumri-iklo, lasi ladak nangketheklong pen prekjak dak mepik, lasi pini kechengsi neli ladak Rongsampri Rongker along kachepatirpi pon a-committee a-president aphansi neli arjuponpo. Tangte akehai nangliphan Rongker kardom nangpajir-iklo. Tangte nanglitum pini ladak kopipi kosonson asai angdengsi nanglitum arong lapu-an kachepipon nangli rat aphan thanpon-ikji ma? Aphrangsi Akashvani Radio atum aphan akardom pi-iklo, adap akardom pi-iklo. Pini netum Rongsampri ke kosonlo ma, arlir acham kipi Karbi Arleng pu atum abangke aphrang pen ta ingthirjir ajat adim amonit apot isi pangthirjir asonsi nelitum si keselam thoi kebi thoi-iklo, nelitum pulo entire Karbi Anglong arat atum anta ingthirjir si klem nang pusi nelo. Athema laso aron ingthirjirje pulote, belek belek adhorom kirim atum ta do-etlo. Kalang. Tangka maha kechirung cherek tame hisap paklang thekthe tangho ajat tangho lason pen ta monit atum aning keho aning ke kene aduk kedo pen ta belek belek adhorom aning hangrong atum ta dolo. Lasi nelitum abangke Arleng pu adhormo pu abangke avedetlo, hako pen hitame non abangke nelitum abangke komatsi chirung cherek ma. Lahai a-list anta do-etlo, ladak alongsi ningkan isi nelitum arong abangke bithe 1000 chirung do pulote debate ta lason isi do nangpo. Kalang. Lapen adon aphai ta theklong-etlo, nangli lang pon-iknon lahenlo. Don ko-ansi chirung ma, anke expenditure pini ko-ansi doma. Ko-ansi kedo ma, ko-an ma pini mo 1 baje aphi pen ke tarik detpo. La tarik det pen debate hita dama padu detpo. Kalang. Pajutkokpo. La ningkan isi apot mat, pining aningkan pen masi pajut detpo. Athema la jongsi, lason jongsi klemlo pulote monit atum ta kaprek kaprek anta dun rim ningtungtelo pusi nelitum dak Rongsampri ahin pensi kechesolamlo, la aphi kechok kechokche kele kele damde ta dokok tahai me. Lasi aron ateng pen abangke nelitum abangke klem-etlo, anta lahai abangke ka entire abangke lake society a-president secretary nangbaklo amat, lahai abangsi nelitum anta advance lo, anke an ebat adim ta aphrang ke lason longle thap bikok ati, tonong bikok ati. Monit akeng pak dokokpo, ter peng pang hang pusi, lasi ahong plang asonsi bikoklo, monit akeng pak abang lolelo. Kalang. Pu la, ansap ingthirjir pensi dopo pu ajatsi anta awareness piponlo. Nanglitum pen kisik me mate kemesenji aphan un-an abangke nanglitum committee pensi ya, chepari ponlo. Pen karkli phajo atum abangke elatum ta isi aside bikoklo. Kalang. Lasi isi alam. Labangso Rongsampri along ke another 70% ke bang asusi ke-ong. 70% bang asusi ong. Anke 30% si Arleng. Ta 70% atum bang aso aphan tame nelitum Arleng ateng, Arleng Karbi Anglong pu Arleng ateng si nangdodun nangji. Ilitum keklem adam ateng si nangdodun nangji. Ilitum ateng si nangsulidun nangji. Lahai aphuthak ta awareness pon-iklo. Lasi ahom bihom la chirung chorek atum ta bang nangpidun-ik. Athe alongri ke, Karbi Anglong alongri pu la area isi alongri ke nelitum si karkli pon-ik detlo mate. Kalang, kalang. Lalo lasi nanglitum ta awareness pi-ik tha nahok ta lason abangke. Kalang. Chalo. Mepik alamlo tangte, pini ladak Rongsampri Rongker aklam along Rongker Committee a-president pen mesen itum aporom puthi itum ajutang jubat mate karkli kaphejo aron kapachingthur alon epi pon apot alangliphan choro parpiklo. Lasi non abangke ladak rong asar dolang lapen kurusar dolang alangtum pensi neli chingki ponpo, pini kopipi ase mate kopipi athan si kepon ma la tame neli chingki ponthupo. Tangte kurusar ake hai nanglitum pini ladak Rongsampri along ke alir alon dopik thangya. Lasi nanglitum pini labangso Rongker karkli along kopipi aphan si nanglitum kethok kejir ponlo la radio karju arat aphan thanji ma. Te kardom nangtum All India Radio pen kevang. Lake kemepik alamlo. Lasi neli ta nanglitum aphan dak nangchetongdun apot neli ta ning arongpiklo. Lasi neli kethanji lapu henlo, nelitum dak chethok kachijir pon abangke kechengsi ke nelitum ke la Hemphu bojon thom. Hemphu bojon thom, la Hemphu ke ilitum arnam lo, ilitum Sorjon Sorji arnam lo, Hemphu ke, lapen ke Mukrang ke itum aphan la kekim kerang arnam lo. Laso ilitum aphan kekim kerang kethan arnam lo Mukrang ke, lapen ako Rasinja abangke ilitum ketun kedang pen chenglok, jo choklem chodam kephir kethak, lahai laso arnam lo, lapen ke bangso aphi ke Diphu athan lo. Diphu athan itum nangkok ke, ilitum ke Diphu athan si dokok, ilitum aroi damji, ajeng damji, chinglu damji, chingthi damji, lapen ke jo hat dunji, bat dunji, lasi eso pen, isu pen, aklim pen, angphar pen, riso ejang pen, ilitum kaita ilitum ke la Diphu abojar lapen ke aroi ajeng damji, lasi laso nangkeraiji aphan, nangkekomji aphan, jo, lasi domeji aphan, thakmeji aphan, lasi nelitum asek pen ajang pen kaita la Diphu athan nelitum ponlo. Bangso aphi ke nelitum longri, Inglong Riso, Inglong Riso la ta isi, itum dak chekoinot isi athan lo, laso athan ta nelitum aningkanvang ta ponlo, ladak nelitum choklem me chodam meji aphan, lapen jo kerai kekomji aphan, iso pen, isu pen aklim angpha riso ejang sarpi sarpo atum ta dome thak meji aphansi nelitum laso athan laso athili ta nelitum cheki ponlo. Lapen bangso aphi ke nelitum jo murti, jo nelitum than amurti labang ponlo, nelitum ke la, jo, nelitum aphan ahut adak pen, jo osomar atum aphan ame, ba sarpi sarbura atum aphan ame, jo ahut pen kether dokok kehap dokok na pu lahai hai aputhaksi nelitum ta, la than amurti ta nelitum dak chethok pon chijir ponlo, lapen ke vomut vokan ta mesen, lapen aningkanvang ta nelitum klem pen nelitum dome thak me, lapen ether the ehap he, lasi nelitum la aningkanvang ta lasi pon nangkoklo. Pen laso adun abang ke Langsoliet. Langsoliet asong thaklo, sik thik la Diphu athan asong thak Langsoliet ta nelitum adung het. Lasi la Langsoliet aroi along ta nelitum chinglu dam chingthi dam tahai. Jo lapen ke ahut pen ke aroi ajing dam tahai. Lo churi dam tahai, han churi dam tahai. Lasi nangther dun nanghap dun pu la Langsoliet athan ta. Lasi nelitum jo aningkanvang ta dak chethok pon nangkok, chijir pon nangkok ke lahenlo. Nelitum lapen labangso aphi ke nelitum jo longle hi-i. Longle hi-i labang ke nelisi ke-odunlo. Lake ilitum jo aningkanvang ta choklem chodam, jo sokthe sangthe kemeji aphan, jo la keklem kedam ta tikuk ke temang meji aphan. Lasi nelitum la longle hi-i ta nelitum dak charkli ponlo. Lasi jo rong isi rup isi sitame, jo sokthe sangthe me pen puru pundun, phandar pundun, rakting pundun, mitik pundunji aphan. Lasi nelitum ta thok pon jir ponlo la longle hi-i ta. Bangso aphi ke Deopani athan. Deopani ta ilitum aphan lata okol ili Karbi det de bang akhei ta Deopani athan ke bang ta charkli damdam, mane chardom damdam. Puvoiphit sita nelitum ke ho amondir along damde. Nelitum Karbi Karbak atum ke kaita la daksi asek ajang nelitum ke chethok chijir bom. Lasi non la ta itum jo kethe chingki, keding chingki, jirpo chingki, jirpi chingki, asim chingki, ahom chingki, nakanara chingkiji aphan tame, jo laso Deopani athan thili pen nelitum aphan de jo ansose aso chepathek, asu chepathek, korte murti chepathek, ador rap chepathekji aphansi nelitum thok ponlo, jir ponlo. Lapen ako kerai aphan, kekom aphan, kibu aphan, karbak aphan, itum la rong isi rup isi, tangka kelong an, maha kelong an, chirung do-an, cherek do-an aputhak jo nelitum jo dak mekar do-an, mithur do-an, nelitum aphan ta nangparaiji aphansi nelitum Deopani athan ta chethok pon chijir pon. La pining ta nelitum jo vomut vokan ta me-et, lapen aput ari an ta nelitum jo ekdom mitlap sirim, ekdom nangsirim ret nangsirim ri, lasi nelitum non ladak jitu vomut vokan pen kelong ateng pulote nelitum aphan ta la piningkan isi abang ke nelitum aphan ta nangrai pon nangkompo pusi neli ning thelo, kardom. Pini ladak Rongker aklam rong sampri along nimarli atum tame dopik, lasi alanglitum ko-an aning arong ma laso aputhak neli arju ponpo. Tangte ni nanglitum pini labangso Rongker along ko-an nanglitum nangning arong, kopi pisi nanglitum dak keklem ke? Pini tarik 5 arni rong sampri along Rongker, ningkan isi Rongker katalon, lasi ladak nelitum aningkanvang ta Rongker dobom, lasi choklem me chodam me aphansi nelitum Rongker karkli. Nelitum ko-an ning karong, lasi kachetong. Nelitum han ta leplaplo, han antun bomlo. Kadokave aphan ta kevang peji aphansi choningrilo, lapen ningkanvang ta lason klem pen dome thak me, lapen choklem chodam sitame ahirjume longbom, lasi nelitum arong ke keklem kedam tame cherap chetu do. Lasi kadokave sitame Rongker abang ke arkli si keme, lasi laso karkli pen lote ilitum choklem chodam sitame lapen chongdat chotolo sitame ansose hirjume longpon. Non puthot Diphu angkang pen mate Karbi Anglong angkang pen pulo tangte kethenei ke Karbi Anglong arongbong pulo tangte Diphu henlo, lasi laso Diphu along angkang along pen kethenei Karbi arong pulote la rongsopi henlo, lasi pini Akashvani Diphu ahin pen rongsopi along tame ilitum Rongker kopusonsi karkli pon mate kopi a-Rongker si karkli ma, laso aputhak chingki chethanji aphan neli puthot dak nangpale dunthulo. Lasi pini ladak rong asar mate alangli sitame kurusarlo, lasi alangliphansi kechengsi arju ponpo. Tangte rong asar, pini nanglitum ladak Rongker karkli pon Nanglitum pi arongker si nanglitum karkli pon rat aphan nangli than pon ni ma? Nelitum dak rongsopi arongker abangke than rongker si karkli pon. Pen dak itum karkli chephejo atum adon aphai labangke 304 ansi non chirung cherek sangbor nanglelo. Laso ateng pensi nelitum chethok ponlo, chejut ponlo. Lasi kechengsi abangke Hemphu, Mukrang, Rasinja, Diphu Athan, Inglongkiri, Ronganglong, ke Ronganglong det te hala Arnam pharo avur tame pondetlo. Lapen than murti, than achekema pen murti chekema ponlo. Lapen longle ahi-i ansi nelitum chethok chejut pon. Tangte nanglitum pini labangso karkli kethok kejir along vomut vokan aputhak kopuson ko-an angdeng si keme keheno la tame nangli than. Abangke ene mephun nangkok pe he. Parvi par-e ke dolo. Non dak Hemphu along abang ta par-e, par-e phrat lo. Mukrang abang parvi. Rasinja ke par-e phrat lata. Lasi la neli ke-ot pon ase lo. An abangke me-et lapen hapu an sita me-et pusi birta nangpilo. Na pini kethok kejir pon ke vomut vokan abangke me-et pusi. Tangte nanglitum la pini Rongker karkli kaphejo along ke don ko-an si chirung cherek pen chenglok dak ko-an aphai chetong nangli thanji ma? Dak pini labangso Rongker karkli aphan kachirung kacherek, tangka kelang maha kelang an ke labangke don 304 ansi chirung ponlo. La pini Rongker karkli aphan an abangke kedon donni dolang. Ta latum abangke nangpaledundedetlo koson akesung keboi pen one. Seta na kachirung abangke la don 304 an abangsi pini bangso karkli along abangke, kopilo sangtet tangka maha an abangke la-ansi nangchepaledunlo. Non puthot kurusar banghini dolang, lasi alanglitum pen tame chingki ponpo. Tangte kurusar nanglitum pini labangso Rongker along kopipi ase si ke-otdun nanglitum thanji ma lapen kosonsi nanglitum karklidun ase avomut vokan lahai aputhak thanji ma? Oh, neli pini dak la nelitum rongsopi along, than Rongker karkli along neli ke-otdun lake Rong Anglong, la mena rong isi rup isi kedo kethak labangso Rong Anglong si neli che-otdunlo, Rong Anglong pulo. Lasi ladak abangke vo echor enlo. Alo ejon, api ejon, lasi alo abang avokan abangke parvi. Api vokan abang par-e. Lasi peningkan si abang rong si abangke meno menaji pusi vomut vokan ateng pulote ning samjinlo. Je rong si abang peningkan si abangke meno menaji pusi ning thelo. Lasi kechoklem chodam kadokave abang arong ta thetangdunglo apot kechingbar bi lake dopo. Lasi kadokave rong isi rup isi ta keklem kedam an abangke mephun me-etji pusi pini avomut vokan pen ke ning thelo. Choro parpiklo. Tangte puthot tame alangli tame kurusar lo, lasi alangliphan tame neli arju pon thupo. Kurusar nangli ke pini ladak ke kopi athan si mate kopi abang si nangli ke-otdun? Oh, ahokpet abang neli ke Inglongkiri than si neli ke aphrang dak kecheng ako pen ta otdunbom. Si penang ke dolo, si avut akan abangke lapu helo, vo ta ke parvi. Hala hanve abang ta ke parvi. Lalo. Non puthot kurusar atum pen chingkidet aphi, non abangke pini ladak rongsopi, rongsose mate dak rong adon aphai dopik mo pen rong asar ta thanlo. Lasi pining abangke ladak Rongker chepatirpi ladak ke ilitum hako pen ateng akur ahisap si kachepek lapuson si pu. Tangte pining abangke Bekro Terang atum si ladak rongsopi arong along abangke Rongker kachepahemphu lapuson si latum kachepathik pon do. Lasonsi aningkanvang tame dak kur pho do, lasi akur kaprek kaprek atum si kapachun. Pining abangke Bekro Terang atum si kapachun ponlo, lasi pining kapachun kachepahemphu pon mate Rongker committee a president do, alangli pen le pini alangtum dak an arong alon kipi pon kopuson si keklem pon ma labangso aputhak pachethan pon nang. Tangte aphrangsi nangliphan nelitum radio ahin pen Rongker akardom pajirlo. Tangte pini nanglitum lapu an akelang me lapu dak kebi kethi pen chenglok, rong asar rup asar pherangke pen chenglok, kopuson si nanglitum ladak keklem ponlo, nangli radio kardio arat aphan thanji ma? Kardom, aphrangsi neli dak Neli men Mongol Sing Kro, neli dak rongsopi Diphu pen kahelo kilometer isi ason angbak si doji, itum la Diphu town arlo mat mule pudamdet tame. Si dak nelitum arong ahok lo nangpu mo pen nangli nangkarju alam ateng pulote nelitum dak arong dup thepik. Arong nelitum 410 lason bak do, do ali do-ek lo. Lapen non man itum kirung kerek kelong labang ke itum aron ban mate itum karkli kaphejo aron ateng pulote 309 house abang ke nelitum non mat dolang. Aron kimi atum dolo ma Christian aron dolo. Seta hala abang nelitum rung ponpelo. Lasi nelitum la chirung cherek pen nelitum klem ponlo, non keklem pon alon kepi pon abang ke lake ilitum kachini neng abang ke itum karkli kaphejo atum ke lake hako pen vangbom Rongker. Si Rongker along pen ke lake keklem ponning kedam ponning lake Rongker ahormu abang rat si kechinipo. Nelitum la neli sojong amaiphu ahin pen lok ke lake chunche. Si rong arat atum nangkachetodun. Lapen ladak itum klem rapet dam rapet atum pen keklem kacherap kacheto itum Karbi aron ta ingtang kring lapen ingcholim pu. Laso kechomatha ajoine si itum lata isi a-festival, Rongker isi a-festival ason lata. Kalang. Pu kamatha apotsi itum labang ke anuttin lame itum aron achinghonpik apotsi nelitum laso angdeng abang nelitum dengponlo lapen non itum aji theklong ateng pulote ingthir-et lapen itum kurusar, kulaksar, habe, kel itum abang lapu abang ke avedetlo, hima sar kanti latum ahin pen sitame nelitum aphan order nangpilo, pu itum hima kanti ajagat pina apotsi itum dak pherangke pen chenglok hima atum an atum chetong pen chingvai pensi nelitum la, laso angdeng abang non mat dengponlo. Mepik alam lo nangli kethan pon. Tangte mohet pen kurusar atum kipu ason thakthak si non bomut mokan me-et ke aning arjang tang pulo. Tangte nangli abang ke a-committee lo apot kiri karlan pen chenglok, kirung kerek pen chenglok. Tangte hala non kecheng pen nanglitum keklem pen non bomut mokan me-et an nangli ning karong kopuson lo nangli rat aphan than-i ma? Choro lo nangli nangkarju apot, neli rat aphan pachiniji ba rat atum aphan kethan kangtung lapu helo. Ahok lo kirung kerek abang ke nelitum si Bekro Terang anoksong ba Dingjang anoksong masi chepahemphu ponlo. Ta laso angbong pen nelitum hak keklem pen non an asapso kasiksak kedo. Hala apor pacheton un thektong thekthepo kachinghong lahai ta do sitame la-an angbong sitame neli abang anuttin aphan ta kachumo kelang pon pahoman amatsi nelitum labang keklem abang mesenlo lapen la bomut mokan ahin abang pamo kurusar kulaksar amen nangthan ateng pulote bomut mokan kimi abang ining arongpiklo, arjang tanglo, itum la laso angdeng abang non mat dengponlo. Pini Rongker karkli aputhak ke lapu-ansi kangton-iklo.